imung ayambana sangom se loin thai angang gi su adagi ekhoi su dum thai ado sangom lonba konse phengbuda waye ado kuinaga hanaga khone sangom se salaga di amu hena wai ko mi loin mayam khangnara poni ado khoi phengdringai de ising daga ngahak tingaga thame ado aigi sangom lonba kon khu phengse kana basu lahawe aidi sidagi sangom lonba kon sidagi aduga phengbuda su laihale ising chu yam tingaroi dagi pangan chu yam tingaroi matam chu yam mangaroi ado mayam sum ai sum haijage ko ado sangom lonba aigi konje leire sangom lo heidokre sangom se hanna sahan bagi su hara karap tauba yaure mataida karigumba tanse numi khudingi chabiba imung oiragadi sangom lonba konsi deisane yamse tan honaba yamse hapchiledana aduga thomthau hapchilaga yamse isinga amta cholhandringaida isinga amta haptringaidane yamsina sangom lonbagi konse se yauriba sangom khajik pakpa singse smaina ta atarga dum lauthobiba do tanjo mahau leibe hengatpane maramdi sangomgi mahau khara changedana sangom mapangi mahau oi kai oi sangomgi mahau khara dum yaurani tanju thotpe hele aduga hawu se henbane tanse konsidana pa sangom singdo loinaba lauthokre adudi huji ising khajik hapaga yamse totle do aigi tholanba kalhange dongba changdu deja yamse totlani loire ado sigi konje sigi changsi yorogadi hoi aigi ngasai hana sanbagi khara karap tabu yore ko sigi changsi yorogadi konje phengbada matam yam changaroi aduga yam laina se dum taga phengba yare aduga kanaba sula hore patra sida pakpa sangom singdo loinaba tantopata chu sijina gredana tanso haurani matam chu changaroi phengbada ade ising chu yam changaroi yam takpada chu takpa su wararoi noi kanare ai video sing sigidi matang sida loisinjarage yeng biriba singbu thagachari